Kad mi zadrhti duša, a misli stanu, ja sklopim ruke, pogledam u stranu. Ne tražim riječ, ne tražim glas, samo da osjetim Gospoda i spas. U očima majke svjetlost je blaga, šapato me uči da ne boli rana. U očevom kuku, jakom ko stijena, čuje se molitva tiha, a puna vremena. Kod nas se ne lupa vratima jakim, ćutimo tiho pred hljebom svakim. Krstimo se prije, pa i poslije svega, znamo da sve ide kroz ruke njega. Ne zna se kod nas ni vrijeme, ni dan, samo poštenje, molitva i san. Samo djeca što znaju za red, ne daju svetinju za med. Ognjište gori, tišina diše, krst na zidu svoju snagu piše. Ne dam ni krov, ni prag, ni glas, ni amanet predaka, taj vjekovni spas. Ne možeš me slomiti tiho. Ja sam od kamena, vjere i stiha. I kad me spustiš, opet ću stati, jer Gospod me uči kako trajati. Ja nisam od onih što sa vjetrom skrenu, već od žena što s vjerom krenu. Ne znaju gdje treba ćutati snažno i kad se gubi da stoji hrabro. Nek ide pjesma, nek ide glas, u tišini mojoj čuva spas. Ne pišem ovo da bi pred svima sjala, već da bi se istina u meni spoznala. I dok neko u tišini stihove čita, osjeti ovdje duša ne skita.